Wah, panas bet, cong dukungku. Niku panas man. Panas man ya. Pak acara kam telu je. Api pesega tekani je. Aku kambut gawa. Kambut ni kuari ku tengok buah mat. Buah lah. Kebu ya. Positif. Ayo tanggung jawab niku ya. Ayo. Ayo. Ayo lah pak. Ayo tenang kau kuti. Nyak si ngaku. Ini ti singkir kupetina. Dipa, dipa, kambut sa dipa. Nuangan lo. Kita tila ni kambut ni ni puake mo yo. Asli. Mapi api muat aku. Ayo. Jamin yo. Niku datang jawab. Mana ya? Woi, woi. Ambil luangan. Cak sana aku ana tegak. Nya dikaya aku nunggalan. Bah, bah, bah. Dua je sesapa sih ngain kuna. Ayo. Nya ada bapai. Ya kamu ada bapak ke situ donya. Luangan do. Ya, sini nih. Luangan. Nya kabur pai, benda pai sulap ketinggal. Cok, benda pai cok. Dijatan jisa, jikida. Kutu bos, nya ditinggal ko. Aga foto ngas ko. Awak ansip jaga kena gada. Lulu. Ya api hubung nanti ana bapa mo kadun ni puaki. Oh, curiga nya. Curiga nyanyi. Dan siapa pai? Puaki ko. Puaki po kita wansip lari. Nya hampir ketuk ke kau ni jenuh make penggadan luangan. Bos lari mo ni aja. Sehingga nih ajo ada tu usung nih. Cari usung. Bapak ni rambut. Wow, ajo ya, ajo ya. Kerja. Apa? Kepan ini. Siapa sih ngaku ngain pengaku aja no? Main. Dia nyak salah sih, mak aku awasa. Nah, aku el. Kan putih kan kan. Ani rambut. Ani api. Tanggung jawab. Ani rambut. Nah, apa aku? Singganya, singganya agaknya kiri dendan saya. Ambil tahu nya. Nah, jeno. Cuman kayunan, Pak. Nji jeno sa. Ya singayun eh pancip. Ya pan ma pandai, ma pandai api-api. Ya ampun siapa ampun ya. Niku sampai ngajak-ngajak tian, ini ampun siapa Udi. Nah, coba pai. Ini ani tian ni kan ngani api dibangi. Heeh. Aku ngani rambut aku. Heeh. Boleh amun ni kuari kuti, mun ni kemaga. Terus ni kunaga aku rambut Udi. Yo. Aku ipa jobok mu nanom ne. Ne. Lain dah rambutmu nah, anjingnya sa. Udi kan rambutnya berubah, kepalin rambutku. Ne. Kena ya anjing selaku keamanan, kuti telu je kebiasaan pantas lelubi lebon, rambut lebon. Kok mangga kapuk lebon. Ah, ya dah. Nah, jadi bebe balak dan asa. Bisa kelapor kau sa kuti telu. Pada kami sa. Wah. Niku sinyaka. Ayo ayo ke jiga oh. Aku damai ni jalan ni kau. Ayo. Dang we di aga di batok mi sungai na anggina rambut medok ke bulu nji kau. Ya kita kepak mak ke bulu, mana fokus mak ke bulu go ke Sri Lanka. Kau do. Ayo kam damai kau. Pak, Pak selisih lawan. Nyak je selaku keamanan. Heeh. Tiaga masalah damai-damai semudah. Heeh. Kami di kantor pai. Dang mau usah hingga ni itu jaga kau. Ku tiaga nyodok nyak kau do kena. Ayo, nyin damai lah kena nyin yang sampai we anas kebuat mak pandai muat. Nya kepak sekebuat mak pandai kidang nyak jaga di tiap kali mu ni. Ki bakang na lebon pasti nyak seketumpuhan. Apa el kira-kira ni? Am sodok gawo. Sodok, sodok. Ya, sodok mat am telunya dong. Dang nyak tahu ni. Sikam gawo. Temaja oh. Amo dak mu ni kuari kuti mo. Kang ni holon. Dang kebiasaan ram ki lain-lain bakang kam dang deku-deku golemong tuha. Makunganya nyoba sekali ni no, kalau hapus, ajo sampai dipa, sisa-sisa nyisa. Kuti jenuh lamon. Nah, memang ada lamon. Kadang kita kuas sunyak lagi data sino. Dijual ke kuti kan? Mawad lah. Itu bang. Damai kau. Ya lah, bila. Kan Ya lah, bi. Anjing maling rambut apa ni purba? Niku kau sungai ni, melepai. Hah, kepanya? Aku pakai kani kan. Tak menampai tanggung jawab mu apa? Ya, damai kau. Damai kau. Ayo. Ayo. Damai apa? Memang ni perang damai. Damai. Ya perang kodo kam ji damai. Buat apa maksudnya kecil lo. Yo, sangkam pakai masalah. Ya sebenarnya olehnya mak pandai you know. Aduh apa lau ni? Jadi maksudnya damai kau. Ni kau jangan ni kudu nyau. Iya om ya. Lain masalah Tolong apanya nyau solusi ni sekam ji ajo aku damai kau. Kerja kemail kemuanya. Ya, aku damai kau. Bisa. Kidang ni kungani mo ne ne. Mau semua nyak ke nan kau kena keluna apa? Ayo damai ayo. Nah. Apa ni kole damai ni. Tikus paling balak mo ne ni nunjuk ke jalan ne. Ya oh ya do sebenarnya. Ni ngaku-ngaku ni kuari mo no bang naholon. Heeh. Ya sama je no, kada curiga nyak kecakak je lah. Ni ada. Injuk-injuk ia je lingat je. Aduh ni kusung je. Ah, diusung. Bebe ne diusung na sa. Diusung. Pandai yang mana Aduh benar-benar mau lagi, dang lagi yo. Patungan kau. Kutunggu kuti telu di balai desa. Ki sanggun muat sab jam 4 kuti tuk makatong lewat kuti. Ah ya. Aduh, Ayo. aduh man. Muat muat. Gara-gara kembut. Aduh. Tahu aku dong. Untung buat kinyau. Medok kinyau kado kuti. Nah ya. Makasih. Dah. Makasih kuti cuma kinyau. Makasih. Makasih. Ya ya. Lumayan. Eh makasih nyau. Kedadohan sip sejak oh kok sebatang. Mak nyambung sekali biasanya Pak Roko. Ya do sebatang sejak kok. Lah mak nyambung Ya nya apa ini yang suruh penggadaan ni aja no mana ni ko. Akal terpakai.